Arjuitha. Naga tum arnibang Karbi Anglong along lenang kecherai joksi hadak towar anta salam bombilu. Council atum tikhang Japan All Dimasa Student Union Kachonengri. DJC along men kachathaplong liatumapan men pachathaplong nang jipu kiasiten kachasong. Langmili Forest Subbit Angkang National Highway 36 atowar akum. Gangpu asegona thengpi kineplong sita bang phuatum kat inghuet. Kheroni Model Congress asai hemalong Yuwa Congress amai kangni. Karbi Anglong pen Nagaland ahoy tarpang thek pen Karbi Anglong arlo kilometer ki thom so selo naga atum aron re forest ajo nangpan bom longle nang cherai bom bang bom lo bangso puthak CM tuliram rong hangla pen DC APCC atum arideng setame aprang pen tapin pura lo pajir etlo seta kang samri ajok hadak naga atum arniwang longle nang ka cherai ji aphan hadak thedung akem hinido lapen Kacheleng atowar anta naga tumsi selam pon etlo. Actual border ase. Welcome to Dimapur gate to that border to ase. He border or bitorot 3 kilometer bitorot naga. That deep logai ase. Yote kumai ase. Jungle kati ase. Aru itia that rasta bonai ase. Aru এই রাস্তা বনার উপৰত যেতিয়া আমি এই রাস্তা কোনে বনাই আছে এই রাস্তা এতিয়া বৰ্তমান নাগাবিলাক বনাই আছে এনগেজিং দ্য জেসিবি আৰু তাত অকল নাগাই নহয় তাত এটা কমিটি এটা গঠন কৰিছে সিহঁতে এই কমিটিটো হল ট্ৰাইবেল বৰ্ডাৰ ওয়েলফেয়াৰ সোসাইটি বুলি এই কমিটিত আমাৰ প্ৰেসিডেন্ট জৰ্জ মলিক ডাঙৰীয়া আৰু সেক্ৰেটাৰী লিয়ন ডাঙৰীয়া এই দুজন প্ৰেসিডেন্ট সেক্ৰেটাৰী আৰু লগত নাগা লৈ পেলাই তাত ৰাস্তাটো বনাইছে আমি কাউন্সিলক মেমৰেন্ডাম আমি দিছো প্ৰিন্সিপাল সেক্ৰেটাৰী থ্ৰু প্ৰিন্সিপাল সেক্ৰেটাৰী আমি সেন্সাৰক আমি মেমৰেন্ডাম দিছো আমি ডিস্ট্ৰিক্ট কমিশনাৰক কাৰ্বি আংলং আমি মেমৰেন্ডাম দিছো আমাৰ এসপি ছাৰক আমি মেমৰেন্ডাম দিছো তাৰপিছত আমি পিচিচিএফ ছাৰক আমি মেমৰেন্ডাম দিছো এই বিষয়ে সিএম ছাৰ আৰু পিচিচিএফ ছাৰে কি ক'লে আপোনালোকক সিএম ছাৰে আজিলৈকে ৰেছপন্স দিয়া নাই আৰু পিচিচিএফ ছাৰে তাৰ পাছত মেমৰেন্ডাম পোৱা পাছত ডিসি এসপি আৰু পিচিচিএফ ছাৰে তাত নিজে বৰ্ডাৰ স্পট ভিজিট কৰিব এই ৰাস্তাটো seta Karbi Anglong a forest atum pen nonta kacherai komje aphan saike deng avelang lasi prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum kekhang dunje aphan pini all Dimasa Student Union atum pen pherangke amai ke phahut ningje pon এই ৰাস্তাটো ফৰেষ্ট সাইডৰ পৰা বনোৱা তেনেকাটো বনা নাই ফৰেষ্টে তেনেকা আমাক সেইটো কথা কোৱা নাই যে ৰাস্তাটো বনাইছে পিচিচিএফ ছাৰে কি বুলি ক'লে আপোনাক পিচিচিএফ ছাৰে আমাক কৈছে যে ৰাস্তাটো আমাৰ ইনফৰমেশ্যন তাত এনঅ'চি তাত নাই আৰু এইটো নাগালেণ্ডে বনাই আছে তাত নিশ্চয় নাগাবিলাকে তাত ডাঙৰ কেন দুটা বনাই পেলাই তাত ৰাস্তাটো কাটি আছে News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Manja Central Range Arlo East Division Angkang Langmili Sabits ke Parlo National Highway 36 atowar Pikedo Aseguna Biri Arlo Athengpi Pangthek Thek The atom chiti ni Pioneer Cap Arni Ajo Porphai Hini Apor Malom Seguna Thengpi Arong Kerok Kang Huatum Dopua Birta Joy Pen Kelong Ajok Renukate Rangpi Langmili Sabits Officer Patir Piponsi Tong Sekot Pen Arya Sangho Tum Pen Segun Kerok Kang Huadim Aklongan Palidun Lapen Renukate Rangpi Lapen Forest Patrolling Atimatum Seguna Thengpi Kerok Adim An Kapalia Pora Hulan Ke Warsai Ki Mechu Ense Pangthek Thek The atum Adima Longpen Kadruglo Pusi Renukate Rangpi Langmili Sabits Officer Hin Pen Newsfast Karbi Anglong Aphan Birta Nang Pachini Dun Daily patrolling khodai tamari podam lojo mase kene thengpi la towara ri lo ma thengpi arve ge jang hu la son karlen aprang man tani linyak bom lo homni hom thom nek ike lo ako tuwe tani li tum dam lo mase thengpi pon ke long le de lo sita pakrep kang bub lo mase tuwe ma ge tum chi ana mun ge de lo manona dap se staff tum pen labor tum pen sop padam se pabeng nam thu si pa che office pen che wani phan nonang le de lang sita paklem bom Lapen labang so Seguna Thengpi Office an Kipon Kapaleji aphan Chisik bom loputa Birta kahumri dam Apor hot lamthe nang Pachini Dun thu me hilo o tum ki claim prima pu
te bok te rai tu ma son si do ji ma pipon ma chira ma ke claim atum hede pipon mani li tum ta do patrolling police pukulia police nda patrolling mari anta la son si thempi ing bu bom ing hu bom la pon ke long le del le he pakrep kang kram chalo ni li tum la si kachi anda mi phanon chik sik bom por na le tum dai duty ba ajo arai baji an le dulu ani sam kona por na le tum duty puri manar yang samedi soi baji lo te an ke cholo इनके वांग तो भाई दो गाड़ी दुखक मती लासे इनके वांग का इनके सोच के ठेकलोंग ले दर ला तुम कि उन ऐसे छुपन इधर बन मला ने तो वारा रे गुसन सी ठेकलों देला ने तो mana la pu patrolling ta गाड़ी पेन पिना के बांगे pu छुपत तुयो Manja pen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Difu Government College Geratheng no pini DGC SUS KSA atum pen chelangsi dharna kangni pot bangso dharna kangni nang kok lake ladake ong dung atum amen che thap dun long lesi ke ong lang lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang lapen EM jagat sing ingti atuma phan prabjin pen amen pache thap dun long ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen saideng ponang ji pusi ke hang padopon athe non COVID-19 avora hot hong charlie damji aphan akesung ke dokok lo pusi kilong le kacharliao somar atum pen pherang ke aphan nang pachini dun men che thap long le ti kache song ing tonte pusi KSA ASU DGC SUS UK YA KYO UKA WA HYPA KAWJA Asong Pen Ningjepon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Difu Diocese Believers Eastern Church Rong Jangpong Amondolia Tumpen Patir Piponsi Atumi Difu Rong Khelan Arlo Lapen Lorop Langso Hope for Children Pu Asentaralong Coordinator RNC Burengma Lapen Coordinator Moses Langni Urvashi Chanu Child Corresponding Coordinator Atum Chipahem Puponsi Kiduk Det Atumaphan Asap Sabvet Pusitame Kicho Hormu Pipajirpon Sonsi Sang Dali, soybean, jangthu, biscuit, purethi, chana haihui ningkimi pen pipajirpon. Bangso hut alhi sarpo aman pen, father Reuben Tokpi, lapen rongasar, George Rongpiatumta chetongdon. Laso hut bang paroi sira, thongkeprapli abang phubang phiatumaphan, ronpon pajirpon longlo. Difu pen berta pangromdon bang kacherong parpi, Newsfast Karbi Anglong. Ason kapathu ningke hangari sojang tumphan panong sipini Kasa Sport Complex Indoor Stadium along multi-purpose indoor stadium ahem kesalam jiaphanpura CM tuliram rong hangari deng long ikesom bangso mailong multi-purpose hall truck doji sonsi table tennis karate chess lapen kaprek kapathu doji book conference hall along sit pharoi si kejang salam ponpo Office room, dining room, hey hui doji. Gurudwara atwaranat kulat home truck doji. Anparta gari parking adim first floor, second floor, lapen third floor. Multipurpose hall sit suri sira pharohini kejang unadim salam ponpo. Basketball, volleyball, futsal hey hui warsai doji. Anparta maya hongjai hadak bang suri pli kejang un amai kangnia warsai sitami salam ponpo. Bangso Hut MP Horen Singh Bay Longki Timong Speaker Karbi Anglong Autonomous Council Rite Singhi Deputy Speaker Karbi Anglong Autonomous Council Lapen EM Emisiatum Chetongdon News Text Report Newsfast Karbi Anglong HSLC Asad Langki Undona Tumaphan Hanjang Langso English High School Ahem Karcho Amayalong EM Jagat Singh Ingti Aluhia Manpen Chetongdon Laso Hut Sarupathar BJP Mondol Amaipu Lokhiram Rongpi Kongchun Banghonaram Singnar Vidya Terang Komol Kantabe School Managing Committee Member Lapen Pina Anke Thegidinga Tum Chetongdon Education Henlo Inurakaya Long Ketir Thib Ajakong Lapen Kaikerengi Un Ajakong Atowar Kelong I Lake Education Henlo The Road to a Bright Future Lasi Apiapo Lapen Than Bangatum Amethanga Somaraphan Kelang Dunangji Arpu Thevik Bangso Mayalong Jona Singh Phangcho Managing Committee Amai Pupen Maichari Ponsi Mayalong EM Jagat Singh Ingti Arideng Pen Bangket Home HSLC Asad Lang Along Ki Undun First Division Kachepalong Dun Atumaphat Sikasuri Pho Atangka Pipa Jirpon
Pinpur me bang soya school pen bang inkoiraner kep a student atung satlang cepa undun si bang ketom a student atung first division bang trainer kep second division lapen bang troxy a student atung third division cepa longdun. News desk report Newsfast Karbi Anglong. Come one, come on. Langmi TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Nomati constituency den arong KSA asai hemalong pini ASDC KSA KNCA atum krungching sayamai padupon bang somai long khorsing rong pipensi mai charipon aluhiaman pen ASDC Central Committee Drubo Joyti Teron Borsing Rong Phar Lili Tisopi KSA Bokolia District Committee Chunbang Sukur Singh Bek Klembang Wilson Rongpi KNCA Central Klembang Rina Kropi Atum Chetongdun Bang Somayalong Kebangji MLA Kilik Aprang Rong Arlo Tor Program ke Dengponji Aputhak Cheraipon Anparta Karbi Anglong Arat Lapen Dimahasa Arat Akar I Articles 244A Aputhak Congress BJP Lapen APHLC Atum Kapachobay Pen Politics Kapathu Ale Chepalong Aputhak Than Paklarpon. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Pinya Birta Lansi Pajudiglong Domitang Me Kardom.